hanoin, kompeténsia hodi hili komisáriu anti-korrupsaun ne'e, klaru ida-ne'e mai husi Parlamentu Nasionál, ne'e ka? Sira ne'ebé maka tuur iha ne'ebá, totál 65, 65 ne'e, sira iha kompeténsia ba ne'ebá. I depois atu hatene katak iha rekizitu balu ne'ebé maka hatudu iha ne'ebá ne'e, tenke prenxe kórum, i nune'e mós tenke atinje ba iha sira bolu dehan be dois terços. Dois terços iha ne'ebá ne'e signifika katak dua per tiga, ya, dari prezensa husi membru parlamentu sira. Signifika saida? Atu hatete iha ne'ebá ne'e, se 65, mais ou menus sira bele atinje 41 ba to'o iha 45 pessoas fó votu ba ida-ne'e. Agora, sobre kestaun de Fretilin nia proposta ba iha retira ema seluk, ka dada sai tiha ida, ha'u hanoin iha pontu de vista Sohak nian mak ne'e, ne'e ita la'ós bolu dehan katak ita halo hanesan hili eleisaun ka ne'e, ka ita bele hatete dehan halo referendum ruma ba ida-ne'e. Maibé ne'e ita bolu ona katak dehan di'ak liu ita halo de'it ona hanesan be ema bolu dehan deklarasaun ka deklarasaun mútua ida ne'ebé mak mai husi membru parlamentu sira. Ya. Iha statement ida-ne'e, ne'e ema bolu ho termus di'ak ida, sira hotu-hotu iha konsensu sira halo deklarasaun de'it. Katak ami hotu-hotu deside ida-ne'e ona. Tanba ida-ne'e ita lalika presiza atu bá halo tan ona eleisaun iha parlamentu. Tanba iha ema na'in-rua, signifika katak ita halo eleisaun ba ne'e. Mas ba iha pontu de vista Sohak nian mak ita garante transparénsia ne'e tenke iha ema kompete ruma. Se ita eskolla mesak de'it, signifika ne'e ita kria diskriminasaun, ita mós bele halo hanesan buat ida karik dehan ita abuzu mós bele akontese iha ne'ebá. Ou ida dalan seluk mós ita bele rekoñese katak dehan atitude ida hanesan ne'e, ne'e la garante ba ita-nia demokrasia. Ya lae? Se ita ko'alia demokrasia, ema hotu-hotu prontu para atu kompete, i depois mak ita eskolla. Ita labele foti desizaun iha dalan de'it katak ami hakarak ida de'it, ida seluk tenke retira. Agora, pergunta ida mak ne'e. Se Fretilin husu sé mak atu retira, sé mak atu retira? Entre sira na'in-rua. Sira atu dehan señór Sérgio Hornai, tanba nia bá tuur ona, nia asume ona kargu hanesan komisáriu KAK? Ou será que nia sira atu dehan señór Rui Pereira? Ya, ne'e tenke klaru. Ya, ha'u hanoin pontu de vista Sohak ne'e maka nafatin ita mantein ba. I depois mak imi eskolla iha ne'ebá. Fila fali ba sira na'in-rua ninia kampaña ruma. Saida mak sira atu planu halo ba oin. Ha'u hanoin, sira na'in-rua ne'e la'ós buat foun ba iha KAK. Instituisaun KAK ne'e sira la'ós buat foun. Ida hanesan komisáriu foin lalais ne'e, sesante, i depois ida seluk mós hanesan adjuntu iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e la'ós buat foun. Entaun signifika katak tuir be Sohak ne'e la aseita komisáriu KAK ida retira, maibé ba pakote rua, nune'e. Maibé ita tenke hatene katak, ya, ita ninia modelu be eskolla ne'e, proposta ne'e mós presiza iha konsultasaun ida kle'an, ne'e ka? Bem, ba ami la interventu ne'ebá la iha interese, maibé ami fó ami ninia hanoin ne'e, para atu be ita bolu karik dehan bem-estar ida ne'ebé maka komisáriu sira bele halo intervensaun nu'udar asume kargu hanesan komisáriu KAK nian. Kestaun ida mak hanesan ne'e, ya. Tanba ita demora ona, ya, instituisaun refere mós ita haree ba atu la'o, la la'o tanba hein komisáriu atu foti desizaun ruma. Agora, ita labele mai tan ho razaun ida ne'ebé maka se ita atu hakat semana oin se sira atu halo ona. Maibé agora ita komesa hamosu ona ita-nia dúvida sira ne'ebá. Ya. Ha'u hanoin tetu didi'ak ba, ya, tetu didi'ak ba, atu ida-ne'e labele fó impede, ya, ba iha prosesu ida ne'ebé mak ita hakarak atu halo lalais. Ya, ne'e mak ha'u hanoin ida-ne'e mak husi pontu de vista HAK nian. Ya. Ya, iha asuntu seluk liga ho governu gastu osan ba bolsista sira ne'ebé mak husi internasionál nian. Públiku kestiona katak orsamentu sira ne'ebé mak governu gasta ne'e presiza atu hadi'a povu kbiit-laek sira. Tuir HAK ninia Hanoin ba ida-ne'e. Karik imi hetan ona ne'e husi ministériu ne'ebé? MCDK. Hah? MCDK. Desportu. Oh, be, señór Nélio Isaac ninian ka? Bem. Ha'u la hatene ho ninia. Ne'e ka lae? Ha'u hanoin bem, hanesan buat ida ne'ebé mak ita hakarak situasaun balu husi ema sira. Modelu hanesan buat expert ida. Ita prontu sosiedade sivíl louva tanba ninia karreira. Ema ASEAN ida ne'ebé mak la'ós de'it famozu iha ASEAN, não, nia iha Europa. Tantu iha Amérika ne'e famozu tebetebes. Tanba ninia performance ida. Agora, ho gastu sira ne'ebé mak iha, ha'u la hatene ne'e atu kompara fila fali, wainhira konsertu sira ne'ebé mak akontese tinan-tinan, dala hira. Ho objetivu mai anima ita-nia komunidade. Banda dala hira kedas mai, ita konvida mai. Ha'u hanoin iha mós objetivu prinsipál ne'ebé maka ministériu relevante konvida, ita atu temi karik hanesan boksista ida ne'ebé mak famozu ne'e hodi mai. Mais ou menus nia atu fahe mós ninia esperiénsia. Klaru, ne'e klaru tiha ona nia fahe nia esperiénsia. Maibé dala ruma mós ita preokupa ho ita-nia situasaun rasik. Será que ida-ne'e ne'e fó impaktu boot ba iha ita ka lae? Se ita lori ema sira-ne'e mai, maibé ita ninia be boksista Timor-Leste rasik ita la dezenvolve, ne'e saida? Nusá mak ita la tau osan ida-ne'e hadi'a fatin ba ita-nia boksista sira? Ya, nusá mak ita la tau osan sira-ne'e ne'e hadi'a kondisaun? Ha'u espera katak ministériu rasik tau ona atensaun, liuliu ba fatin ida ne'ebé maka sira iha planu tiha ona tempu ne'ebá. Se ha'u la sala, se ha'u la sala, ne'e iha señór Manutelu nia rasik, ne'e ka? Ne'ebé, hanesan señór Nélio Isaac la'ós buat foun ba ida-ne'e. Ministru la'ós buat foun. Ya. Espera katak saida mak fatin ida ne'ebé mak sira halo ona iha. Ou halo levantamentu ona ba Hera ne'e, sira bolu dehan ida-ne'e sira ka stadion ida ne'ebé maka multifunsaun. Ne'e tenke realiza ona. Se lae ita depende hela de'it, KOICA mak mai halo ka, Koreia sira mak mai halo ka, depende ida-ne'e de'it. Pois osan sira-ne'e ne'e, durante ita proposta ba ne'e halo saida? Ida-ne'e ita-nia triste boot. Se hanesan agora foin lalais ne'e akontese ita lori ona. Ya, hanesan ohin ha'u temi dehan ba boksista famozu ne'e, mas se ita tenke gasta ho hanesan ne'e. Ya. Bem, dala ruma atu hatete dehan katak sosiedade rasik, la'ós sosiedade sivíl. Sosiedade rasik orgullu ba ida-ne'e. Ou Manny Pacquiao durante joga iha ne'ebá ne'e ita haree televizaun agora mai diretamente. Ne'e ka lae, sira orgullu. Se dala ruma mós atu bele hatete buat ida mak ne'e. Sosiedade rasik dala ruma bele hatete fila fali. Sosiedade sivíl sira-ne'e sira hasai sira-nia osan ka? Maibé ami hakarak ko'alia ne'e, ne'e parte ida ita gasta ne'e. Ita gasta osan ne'e, ita hakarak buat ida ema dehan efetivu. Ya, efisiénsia. Ya, no mós ninia impaktu ne'e boot. Se mai iha dia 28, 29, 30 fila, saida mak Manny Pacquiao husik hela iha ne'e? Jackie Chan pernah mai ona to? Jackie Chan mai ona, depois ida-ne'e arte marsiais akontese nafatin. La'ós to, Jackie Chan ko'alia. Ne'e mós la'ós governu, mas UNICEF mak lori mai. Ya, nia hanesan embaixadór ba UNICEF nian. Mai ko'alia tantu Ainaro, tantu fatin-fatin, ikus mai saida mak akontese? Arte marsiais sá maka'as, i problema ne'e boot liután. Ita espera katak Manny Pacquiao mai daudaun ne'e, governu tau duni osan lori nia mai tiha ona ne'e, la'ós hatudu de'it dehan ha'u mak lori mai ona, ne'e ka lae? Maibé mais ou menus rai hela mensajen di'ak. Manny Pacquiao fila tiha ona iha dia 30 ne'e, maibé iha tinan ida-ne'e ne'e, antes de remata dezembru ne'e, mais ou menus ita ninia be fatin ba boksista sira-ne'e estabelese ho di'ak. Ya, promove ona ema sira antigu para bele hanorin jerasaun foin-sa'e sira. Se uma, ne'e ka lae, la iha kondisaun ida ba sira. Ne'e presiza atu hadi'a. Ha'u la hatene. Fatin ida-ne'e, ne'e kategoria ba ida ne'ebé ninia loos. Ya. Será que ema pesoál ida maka utiliza depois fó ba renda ba iha ema seluk? Ida-ne'e presiza atu haree. Ita presiza prepara kondisaun. Se lae mak ida-ne'e, la iha impaktu ba iha ita-nia jerasaun sira para oinsá aprende husi boksista famozu ne'e. Signifika katak sosiedade sivíl lamenta ho governu ne'ebé maka Sira prevee orsamentu boot ba iha boksista Manny Pacquiao. Hanesan ohin pontu de vista Song Hak nian, ita haree mak ne'e, gastu ida-ne'e ne'e presiza atu garante ba iha ninia, bolu dehan karik, ninia atinjimentu ida ne'ebé maka sustentavel. Ya, signifika saida? Signifika katak ha'u lori ona mai, ha'u aprende ona, i depois, karik hanesan Manny Pacquiao hatete dehan ha'u iha komitmentu ida para atu bele mai loke ha'u-nia sentru. Tau naran Manny Pacquiao, depois ha'u mai monitore, ha'u fó mós ha'u-nia osan ruma mai iha ne'e. Ha, ida-ne'e mak ita hakarak ka? Se agora ita hasai tiha osan tiha, depois rezultadu ida saida? Maka hanesan ne'e, ya, Manny Pacquiao vizita hotu fila ona. Rezultadu saida? Iha komitmentu ruma, imi bá cek to'ok. Karik Manny Pacquiao tau hela asinatura ruma dehan, ha'u garante ha'u bá tiha ne'ebá ne'e, ha'u sei tau investimentu ida mai Estadu RDTL, tau sentru Manny Pacquiao ba Timor-Leste nian. Sentru boksista Timor-Leste, ezemplu, Manny Pacquiao. Ida-ne'e ita hakarak. Ya. Maibé la'ós lamenta, inisiativa ida governu nian di'ak. Maibé hanesan ohin ha'u temi ne'e. Presiza atu haree ona katak impaktu ne'e impaktu sustentavel. Se hanesan para ita hasai 26.000 hodi lori Manny Pacquiao mai vizita Timor, nia koñese o Timor mak ida-ne'e, mas to'o mai afinál boksista Timor nian la iha. Ne'e mós triste boot. Ne'e ka? Ha'u hanoin ida-ne'e presiza ita atu tau atensaun, haree fila fali. Diferente ho animasaun sira ne'ebé mak durante ne'e akontese. Ya, konsertu sira-ne'e, klaru, ida-ne'e dala ruma prevee tiha ona orsamentu ida ne'ebé mak iha. Ya, ba iha selebrasaun 20 de Maio, 28 de Novembro, ya, lori artista, mas lori artista ida ha'u sala aí. Ne'e ka? Ya, ba ha'u, ha'u fiar katak tantu Manny Pacquiao rasik la sala ida. Sé mak la kontente atu mai vizita nasaun ida? Ne'e kan nia mai bele hatudu, bele fahe nia esperiénsia. Ne'e di'ak, ya. Ha'u hanoin ida-ne'e di'ak. Só de'it hakarak atu sujere mak ida-ne'e. Depois de vizita, mais ou menos ita iha komitmentu. Komitmentu ida, oinsá mak atu bele estabelese sentru boksista iha Timor-Leste. Para aban-bainrua, Timor bá kompete karik, Manny Pacquiao mós bele konta dehan rai ida-ne'e ha'u bá vizita ona, afinál ha'u-nia vizita ne'e la saugati. Rezulta duni katak dehan iha poténsia boksista Timor-Leste nian mós mai ida-ne'e. Se lae mak ida-ne'e. Ne'e ka lae? Vizita por vizita. Rezultadu. Sin, kandidatu, husu mós ba iha Ministru Justisa ne'ebé mak promete tan ona katak pasaporte ne'e iha inísiu outubru ne'e mak foin to'o. Ha'u hanoin bem, dala ida tan. Ha'u lakohi atu julga tan dala ida, ne'e ka? Ha'u la iha kompeténsia atu julga ida-ne'e. Ha'u hanoin ha'u fó fila ba iha sosiedade, ya. La'ós sosiedade sivíl, sosiedade, ita-nia komunidade mak sei julga ba buat ida-ne'e. Ha'u fiar katak saida mak imi entrevista mós ho Primeiru-Ministru atuál, nia hatete dehan dokumentus refere la'ós print iha Sílvia ho buat sira-ne'e, la'ós. Be ami komunidade ne'e la'ós ami mak ezije. La'ós to, ministru rasik mak garante ba buat ida-ne'e. Ne'ebé ita ko'alia ita-nia liafuan ne'e, ita tenke responsabiliza ba buat ida-ne'e. Ne'e la'ós sosiedade sivíl mak ezije, não. Sosiedade rasik mak presiza buat ida-ne'e. Ya. Se nu'udar Estadu RDTL ka Estadu ida, depois dokumentus ofisiál sira-ne'e ita la iha ne'e, ne'e perguntas boot ba iha ita. Ha'u la hatene, sira bele demonstra took ba ita ka lae. Nasaun iha Timor, mundu laran tomak ne'e sé mak impaktu ona hanesan ne'e. Ha'u hanoin ne'e foin hatudu ba Timor karik. Dala ruma ita bá, ita gaba tiha dehan nasaun foin mokon an, foin mak 24 anos. Ne'e ka lae? Ne'ebé dehan sei foin maka joven ida ba adultu uitoan. Maibé ita enfrenta ona situasaun ida hanesan ne'e. Ne'e dokumentus ofisiál. Ema utiliza para halo movimentu. Ba iha sosiedade sivíl mak ne'e ha'u hanoin hatete sai buat ruma. Se falla iha ne'ebé ne'e hatete bá. Ami atu hatete tan buat ida. Será que falla ne'e tanba Ba ha'u parese la'ós ministru karik. Husu took ba iha be rejistu notariadu. Diretór ne'ebá ne'e komitmentu servisu ministru ka lae. Pergunta sira-ne'e mak imi husu took ba iha sira. Tanba ami hatene katak dehan se fallansu iha rejistu notariadu signifika diretór rasik la halo kooperasaun di'ak ho ministru. Ne'e presiza atu haree. Ne'e la presiza, teknikamente, ne'e la presiza husu ba ministru. Ministru bá lobi ona para buat ne'e atu mai. Bá halo deal ona. Maibé tékniku ne'e rejistu notariadu. Tenke responsabiliza. Tanba saida mak hanesan ne'e. Se rejistu notariadu imi bá husu dehan la iha komentáriu, Entaun imi servisu para atu hasai pasaporte ne'e ba saida? Ministru mak tuur ne'ebá hasai pasaporte ka? Nia mak hatene pasaporte hira mak sai ka? Imi sira rejistu notariadu, ne'e tenke hatene buat ida-ne'e. Tantu husi sira husi funsionáriu sira rekolla dokumentus, to'o prodús, ba iha be pasaporte ne'e, ne'e tenke hatene. Ya. Ha'u dala ida tan, momentu ha'u ko'alia ona iha TVTL, ha'u hatete ona, broker sira ne'ebá ne'e, tenke haree didi'ak. Ministériu la iha broker sira. Sira hatete dehan saida, oh, ne'e para atu lais liu. Memangnya ó funsionáriu be Ministériu da Justisa, ka? Ne'e tenke atua. Ya. Servisu ne'ebá ne'e tenke funsionáriu públiku. Imi ema selu. Maibé la'ós servisu fali ho be broker sira. Ami hatene buat ida-ne'e. Sira labele hanoin de'it katak sosiedade sivíl ne'e atu servisu de'it be modelu ida be advokasia be ne'e. Ita atu halo ligasaun sira ho ema sira hanesan ne'e ita iha. Ne'ebé ita hatene buat modelu sira hanesan ne'e. Broker zata hira, funsionáriu zata hira. Ne'e presiza atu be ne'e. Ema bolu karik buat sira hanesan ne'e harus dibantai. Ya, dihapuskan. Hamoos tiha, apaga. Labele iha buat sira hanesan ne'e. Servisu ne'ebá ne'e funsionáriu sira tenke halo. Ya. Sin, Padre, ikus liu kona-ba saida, eleisaun ba iha xefe suku ne'e, tuir ita-boot sira-nia hanoin ne'e, governu presiza prepara boletin, ema nia naran ho ema nia foto ne'e dala ida ka lae, tanba dala barak, saida, populasaun ka sosiedade atu ba hili ema ne'e, dala ruma hakerek de'it naran maibé ema nia foto ne'e la iha. Tuir ita-boot sira ne'e presiza iha boletin de votu ne'e presiza iha naran no foto ka lae? Ha'u atu hatete de'it, Komisaun das Eleições ka. Maibé ha'u la, ne'e, ida-ne'e la'ós kompeténsia, ha'u ne'e la'ós CNE, CNE bele fó hanesan edukasaun sívika, maibé STAE nian. Timor-Leste ne'e la'ós buat foun ba eleisaun. Timor-Leste ne'e nasaun ida ne'ebé depois de ukun-an tiha ona, restaura tiha ukun-an ona, eleisaun ne'ebé mak akontese ne'e, to'o antesipada ita halo eleisaun ne'e ba ita buat fasil loos. Ba suporta tan rai-liur ne'e ba ita Timor-Leste ne'e ema dehan hebat. Ya, jago ba eleisaun. Ha'u la hatene tanba saida. Modelu ida be ne'e. Dala ruma, agora ne'e besik ona ne'e. Tama tiha fulan, parese tiha semana rua, semana tolu de'it. Ne'e to, ba eleisaun. Ha'u la hatene ninia preparasaun ne'e to'o ne'ebé. Dala ruma formasaun ida be ba kandidatu sira mós la hatene, sira halo ona ka lae. Ba komunidade rasik, komunidade rasik la hein de'it ona, hein de'it ba vota iha loron tolu mai ne'e. Por ezemplu, ha'u atu dehan, ba kandidatu sira hanesan ezemplu, para atu bele prenxe rekizitu. Imi prepara imi-nia vizaun, misaun, kampaña ninian. Ya, bele husu pergunta simples tanba saida mak imi hakarak be kandidatu an ba sai xefe suku. Ne'e ita tenke ser tau buat ida-ne'e ona. Ita labele hamosu buat ida tuir ita ninia be. Loos duni ne'e di'ak, evolusaun, ya, iha mudansa, iha be, ema bolu dehan dezenvolve, ya, ba eleisaun ninian. Maibé ho situasaun balu mak ita presiza atu rekoñese hanesan ne'e. Ita-nia komunidade rasik tenke hapar, hanesan ohin ita husu daudaun ne'e. Será que presiza taka foto? Komunidade hatene duni, hanesan sira balu iha bairru laran ne'e hatene muito bem ninia xefe suku, nia naran hanesan ne'e. Ya. Iha xefe suku balu ne'ebé mak atu kandidatu an, ba bosok. Ne'e presiza atu haree tuir, ba bosok dehan ó sei hetan ajuda be sosiál mai husi Ministériu Solidariedade Sosiál. Para atu rekolla ema ninia kartaun eleitorál ba nia kandidatu nian. Ida-ne'e presiza atu haree. Ema sira modelu hanesan ne'e, ne'e viola regras. Mas agora sé mak haree buat ida-ne'e? Até agora ne'e ha'u la hatene dehan tanba sira, ha'u la, ba ami-nia pontu de vista, ami haree ne'e buat ida-ne'e. Seolah-olah hanesan anggap be kandidatu ba xefe suku ne'e buat ida baibain. Ha'u atu afirma tan buat ida, ya, para atu sosiedade ne'e atu hapar. I nune'e mós ba xefe suku. Imi ninia papél ne'e, imi ho prezidente ne'e, maski la hanesan tanba prezidente boot liu, maibé kuandu ita tuur ne'e didi'ak ne'e, imi papél ne'e atu hanesan ho prezidente. Povu fó vota ba imi. Diferente ho membru, klaru, diferente ho deputadu sira. Deputadu sira ema hili sira ida, ema hili sira-nia partidu. Diferente ida-ne'e. Ne'e ka? Maibé xefe do suku, prezidente, ne'e povu hili diretamente. Depois ida tan ha'u hatete buat ida-ne'e ba ne'e para xefe suku sira tenke hatene. Imi depois sai tiha xefe suku, Prezidente ne'e rasik ne'e faz parte de imi-nia sidadaun. Sidadaun saida, ema dehan bolu dehan warga. Prezidente hela hanesan karik iha Bidau, hela karik iha Kuluhun, hela karik iha Haudia. Nia tenke hakru'uk ba ninia xefe de suku. Ne'e mak tenke hatene. Mas durante ne'e la iha. Na'i xefe suku dala ruma tanba dehan loos duni, ne'e ita-nia prezidente. Haree ba membru parlamentu, haree ba membru governu, hanesan fali nia hanesan nia. Ne'e na'i-ulun boot, oh, ne'e loloos tenke tau nia dehan, oh, mak na'i-ulun boot, iha bairru ne'ebá, oh, mak kaer. Ya, maibé ita buat ida-ne'e, sira la hatene. Agora, sé mak halo buat ida-ne'e? Ha'u la hatene papél CNE ninia edukasaun sívika ne'e to'o iha ne'ebé. STAE realiza de'it maka iha eleisaun hotu ona. Ya, hein tinan 5 fila fali. Se komisaun sira modelu hanesan ne'e ita gasta osan di'ak liu taka tiha. Hein tinan 5 mak estabelese. Loos ka? Maibé tuir ita-boot sira, presiza ka lae, iha boletin de votus ne'e tau kandidatu nia foto no mós hakerek ho naran para atu nune'e hafasil sosiedade atu hili. Ida-ne'e fasil, ida-ne'e bele. Sé mak dehan labele. Ya. Ne'e ita bele halo buat ida-ne'e. Ba ami iha sosiedade sivíl mós hanesan modelu ida atu hili dala ruma, liuliu ba iha asosiasaun haat. Ne'e ami tau foto ida ne'ebé mak ita tau para ema hatene. Oh, kandidatu ne'e mak ida-ne'e. Dala ruma rona naran de'it la hatene nia oin mak ida ne'ebé. Ne'e di'ak, la iha problema. Agora, sé mak tenke prepara? STAE tenke prepara buat ida-ne'e. Ya, rekizitu sira halo ne'e labele buat ida ema bolu dehan hari-H ne'e. Ya. Besik ona tempu ida-ne'e mak ita hanesan loos de'it, oh. Nah. Dala ruma ema sira ne'ebé mak agora daudaun prepara an ba kandidatu ne'e lamenta tebetebes ho situasaun refere. Ya, espera katak STAE sira bele hadi'a buat ida-ne'e. Ha'u dehan tan buat ida dala ida-ne'e la'ós buat foun. Eleisaun ba ita Timor-Leste la'ós buat foun. Ya, favór ida atu tulun para oinsá realiza be eventu refere ne'e la'o di'ak. Ha'u fiar. Ya, komunidade entuziazmu atu hili ninia ukun-na'in. Liuliu ba iha autoridade lokál hanesan xefe suku. Ne'e komunidade bele hela halimar. Agora, ita presiza halo buat ida klaru. Para atu ida-ne'e, ne'e labele halo konfuzaun, hamosu konfuzaun ba ita-nia sosiedade bainhira atu hili ninia lideransa lokál iha sira-nia bairru. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it. Ya. Di'ak, asuntu seluk atu husu. Kona-ba iha estudante, iha Gulole Ermera nian ne'e, sira ezije ba Ministériu Edukasaun, Señora Dulce atu harii eskola ida tan iha sira-nia suku tanba iha sira-nia Poetete mai eskola Gulolo ne'e dehan 2 metru. Entaun, sira labele la'o ho distánsia ne'ebé mak dook. Oinsá ho sosiedade sivíl nia haree kona-ba ida-ne'e? Bem, ha'u hanoin, situasaun refere liuhusi Asosiasaun HAK ninia monitorizasaun la'ós de'it ba iha situasaun ida ne'ebé mak ohin ita mensiona. Ita hasoru ona hanesan ezemplu iha Aileu. Ita-nia grupu sira ne'ebé maka HAK hanaran grupu alvu estratéjiku ne'e. Ne'e ita haree ba situasaun ida-ne'e. Agora, refleta ba iha situasaun edukasaun nian, klaru katak ita hakarak ona oinsá maka estabelesimentu, fatin formasaun sira-ne'e presiza atu besik ho ita-nia komunidade. Ne'e ka lae? Para atu ida-ne'e hanesan ita-nia oan sira. Ha'u hanoin la'ós de'it situasaun ne'ebé maka postu ka ou parte Ermera ninian hasoru ba. Situasaun ida-ne'e, ne'e enfrenta iha fatin lubuk ida. Ya, fatin barak. Ha'u atu hatete de'it. Iha parte ba iha Manufahi ninian, parte ba Turuskain ne'e, ne'e distánsia dook. Aileu ninian, foin lalais ne'e, sira balu mai ko'alia ne'e mós ne'e dook. Baucau ninian, dala ruma tenke mai hela iha vila laran para hodi bá eskola. Ya. Agora, Ministériu Edukasaun, saida mak presiza nia halo, ne'e mak nia presiza halo ona hanesan identifikasaun ba ida-ne'e. Por ezemplu, se ita atu estabelese karik fatin hanesan la'ós de'it sala eskola de'it, maibé ne'e ita presiza prepara rekursus umanus hanesan. Ida seluk mós ita presiza ona prepara kondisaun. Tanba mais ou menus populasaun iha ne'ebá ne'e labarik na'in hira maka ita presiza atu tau eskola ruma. Ya. I depois ita durante ne'e ita nota buat ida mak ne'e. Ita presiza hadi'a situasaun balu. Ita-nia komunidade hakarak hela abrange sai, depois atu asesu mai iha be fatin hanesan ohin, la'ós de'it edukasaun. Ita haree atu asesu ba iha saúde nian, asesu ba bee moos, ya. Ida-ne'e distánsia dook la halimar. Ha'u la hatene tanba saida, tanba iha situasaun balu, sira balu hakarak dehan hela iha rai rasik. Entaun ida-ne'e mós rezulta ba iha sira-nia asesu ba edukasaun sira-ne'e. Agora, liga ba situasaun refere, espera katak Ministériu da Edukasaun haruka nia tékniku sira-ne'e presiza ba halo assessment para atu deskobre mais ou menus labarik hira mak iha ne'ebá. Ya, para ida-ne'e ita labele abandona ita-nia ema sira. Oinsá mak sira iha direitu para atu asesu ba edukasaun. Se distánsia dook, dala ruma labarik sira-ne'e sai vítima. Vítima iha buat oioin de'it. Vítima wainhira kuandu sira mai, sira bele hetan hanesan ameasa ruma. Liuliu bele hetan, labarik feto sira-ne'e bele hetan violasaun seksuál, ya. Depois ita mós bele dehan be asédiu seksuál ruma bele akontese tanba labarik sira ne'ebé mak ho distánsia dook. Ida-ne'e mós bele. I nune'e mós bele akontese buat seluk tan. Ida ne'ebé mak ita la espera. Espera katak situasaun refere Ministériu da Edukasaun tau atensaun. Ya, primeiru mak ne'e, Asosiasaun HAK ninia husu oinsá mak halo assessment, depois bele estabelese fatin de formasaun hanesan baibain, sira seluk ne'ebá be ne'e. Tanba iha fatin balu, labarik sira bele eskola de'it hanesan pré-primária ka, SD ne'e. Sin. Ne'e hahú husi de'it kelas 1, 2, 3. 4, 5, 6, sira tenke sees husi ne'ebá, tanba ne'e sala tolu de'it. Ou dala ruma fahe mak ne'e. 4, 5, 6, eskola fila fali loraik. Loos to? Agora, to'o ba iha pré-sekundáriu, SMP, sira tenke mai fila fali vila laran ona. Tanba la iha. Tenke dook husi ne'e. Agora, ministériu presiza haree buat ida-ne'e ona. Ha'u hanoin la'ós de'it ida-ne'e. Atu hatete buat ida mak ne'e. Situasaun ita-nian ba edukasaun ne'e, liuliu liga ba edifísiu sira-ne'e. Dili laran, Dili ne'e. Ne'e fatin ida ne'ebé mak poténsia la halimar uluk ne'e, iha tempu Indonézia ninian. Ne'e de'it ne'e la tau matan tiha ona. Entaun signifika katak tuir sosiedade sivíl ninia haree ne'e, Ministériu Edukasaun iha karik iha planu para atu harii tan eskola foun ba estudante sira ne'ebé maka hela dook ne'e. Bem, ha'u hanoin iha modelu ida mak tenke hanesan ne'e. Ya, maibé ha'u hatete tan dala ida, ya. Harii ne'e fasil. Ne'e hanesan bangunan edifísiu ne'e fasil. Sé mak atu prontu hanorin iha ne'ebá? Ne'e pergunta ida mak ne'e. Prontu atu serví iha fatin ne'ebá ka lae? Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós tantu edukasaun de'it, tantu saúde mós hanesan. Se ita tau postu iha ne'ebá, ita husu fila fali. Sé mak atu prontu ba hela ne'ebá para atu serví? Ya, bem. I alternativu seluk, ha'u hanoin ita presiza atu tau atensaun. Servisu ba edukasaun, ne'e la'ós Ministériu da Edukasaun mesak. Ha'u-nia espetativa ida, husu sosiedade sivíl mak ne'e, espetativa ida. Ministériu da Edukasaun bele halo mós hanesan servisu no konsultasaun ida ho ajénsia internasionál sira ne'ebé mak iha Timor. UNICEF ne'ebé mak servisu ba ida-ne'e. UNDP, ya. Depois, organizasaun sira hanesan CARE, ya, ne'ebé mak haree mós ba edukasaun. Iha departamentu ida sira bolu dehan hatutan ninian. Ne'e haree ba edukasaun. Presiza atu ko'alia ba sira. Ya, nune'e mós ba iha organizasaun sira seluk tan. Atu bele tau atensaun ba ida-ne'e. Ya, tanba se lae Ministériu da Edukasaun hanoin dehan katak servisu ida-ne'e edukasaun ne'e mesak. Susar ba ita ba ida-ne'e. Se ita lakohi servisu ho stakeholder sira seluk, klaru ida-ne'e. Prontu, imi servisu mesak ba. Ida-ne'e problema boot. Ministériu tenke sai ona ho ninia polítika buat ida-ne'e. Klaru, durante ne'e sira halo ona. Maibé to'o iha ne'ebé ona? Ya, será que ita halo tanba agreement de'it iha Sortahan leten? Maibé asaun la iha, ne'e susar uitoan. Ha'u hanoin ba iha ajénsia, organizasaun internasionál, prontu atu ida-ne'e. Importante maka orientasaun ne'e klaru mai husi Ministériu da Edukasaun. Saida maka ami presiza atu halo. Fó orientasaun, sira halo. I oinsá sosiedade sivíl haree ba iha governu ne'ebé maka atu la kontinua bolsa hakbiit ba estudante sira? Bolsa ne'e, bolsa hakbiit ba estudante sira. Ha'u la hatene, ida-ne'e diferente entre bolsa ne'e ka bolsa da mãe? Ne'e diferente. Diferente. Sin. Oh, ida-ne'e, ne'e atu liga liuliu ba iha alunu ka aluna sira ne'ebé mak iha kompeténsia, valór di'ak sira fó. Bem, ha'u hanoin parese ida-ne'e presiza hari'a mekanizmu. Ya. Agora, se lae, ita la, ha'u temi dehan hari'a mekanizmu ne'e tanba saida? Kestaun ida mak ne'e. Se fó ne'e, la'ós fó ida hili malu de'it. Tenke prenxe rekizitu, no mós hatudu duni valór ne'ebé mak iha. Labarik ne'ebé mak iha poténsia duni intelektuál ne'e, ne'e presiza ita konsidera ne'e. investe ba iha ninia edukasaun. Ya. Maibé, ha'u atu hatete buat ida mak ne'e presiza atu fó mekanizmu ninia kritéria ne'e tanba saida. Se ezemplu ida. Boot ida nia oan ne'ebé maka nia hatudu ninia kapasidade no intelektuál iha sala laran ne'e ita fó. Se nia aman ho nia inan karik hetan hela benefísiu di'ak ba ne'e. Presiza tetu haree buat ida-ne'e. Tanba buat ida-ne'e, ne'e hanesan ita bolu mós hanesan beasiswa Indonézia nia tempu. Ne'e loos duni, hakarak atu fó ba iha labarik sira ne'ebé maka iha poténsia. Maibé ita haree lai ho situasaun. Se labarik ne'e ita ba, dala barak ita presiza halo assessment para hatene buat ne'e. Ya, se ita dada konkluzaun de'it katak labarik ne'e matenek la halimar. Ternyata ita cek ba nia aman ministru, nia aman sekretáriu Estadu. Ne'e ita fó tan ka? Be ai-leba nia oan sira, nusá mak ita la fó ba ai-leba nia oan sira. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e se ha'u la sala sira dehan valor por mérito. Ya, labarik sira ne'ebé mak poténsia intelektuál, depois iha kapasidade duni iha ne'ebá ne'e, ne'e ita presiza rekoñese ida-ne'e. Beasiswa. Ne'e ka? Ha'u hanoin iha ida tan mak ne'e, rekomenda labele fó osan, estabelese fatin formasaun ida, hanesan uluk Indonézia nia tempu, ema bolu dehan, la'ós eskola luar biasa, maibé eskola intelektuál, ne'ebé maka husi munisípiu, labarik sira ne'ebé mak poténsia ne'e, sira rasta mai hotu kedas, tau konsentra iha fatin ida. Nah, ne'e edukasaun presiza haree buat ida-ne'e ona. Se labarik sira ne'e para atu dehan ne'e, sira-nia garante bolsa estudu ne'ebá. Sira ne'e mai hotu, mai hela, hanesan modelu asrama ida. Para atu remata sira-ninia estudu ne'e iha formasaun sira bolu dehan eskola pintar ka eskola kepintaran. Ne'e labarik sira ne'ebé, ne'e la'ós ita hili malu de'it. Maibé haree poténsia labarik sira munisípiu ne'e, área rurál ne'e, poténsia ita foti sira mai, depois investe iha ne'ebá. Entaun signifika katak tuir ita-boot sira sujere ba iha governu, ba iha bolsu ou hakbiit ne'e labele fó osan maibé fó formasaun de'it, akumula estudante sira ne'ebé mak ho valór boot ne'e fó formasaun de'it. Tanba hanesan ne'e, ba ha'u buat simples de'it iha buat ida. Sé mak atu jere osan ne'e? Nia aman to? Loos to? Se nia aman maka iha kakutak, iha hanoin ida di'ak ba ida-ne'e ba futuru nia oan nian ne'e di'ak. Be lia ida mai mak nia hasai tiha labarik nia osan ne'e hodi ba halo lia, ne'e saida? Ha? Depois ita ko'alia ka? Nia ko'alia be nia dehan be, ó hamuk fó han ó durante, mas ne'e labarik ninian. Ha? Ministériu Edukasaun ba kontrola ida-ne'e, osan ne'e uza ba saida? Ita só fó de'it. Nah, ida-ne'e mak tenke kuidadu didi'ak tanba osan ne'e entrega ba ida-ne'e nia oan ninian. Mas maibé jere ne'e sé? Inan-aman mak jere to. Labarik sira idade iha hanesan ne'e hela. Ne'ebé atu dehan di'ak ne'e, atu dehan di'ak ne'e mak ida-ne'e. Suporta mós ba sira-ne'e iha fasilidade. Para ita kontrola diretamente. Labarik ne'e ita investe saida. Ou labarik ne'e expert agora daudaun ne'e, por ezemplu, haree ba labarik ne'e iha penerbangan nia forsa la halimar. Komesa investe ba nia ona. Labarik ne'e ita haree ba ninia estudu ba iha pertambangan ne'e forte la halimar. Haruka ba iha ne'ebá. Labarik ne'e ita haree ba iha minerál nian ne'e maka tau ba ne'ebá. Ou labarik ne'e haree ba pelayaran, ya. Ema dehan be uza ró buat sira-ne'e. Tau ba ne'ebá ona. Ne'e presiza ona. Timor ne'ebé mak iha. Ko'alia pertambangan ita tenke rasta ema. Ko'alia perminyakan tenke foti ema. Ko'alia ba pelayaran, ya, lori ró sira-ne'e, se japonés sira mak lori. Timor bainhira? Ne'e presiza hanoin ona, investe buat ida-ne'e. Ema hola ró tiha mai, ema japonés sira mak lori, ema estranjeiru sira mak lori. Epá, ida-ne'e ita triste, bo. Investe ita-nia oan sira-ne'e komesa agora, hahú agora ne'e. Se lae ida-ne'e. Ya, ya. Oke. Saya kata. Ko'alia kona-ba be ró ne'e ha'u husu lai. Be saida, ita haree be peska ilegál kontinua tama iha ita-nia rai-laran ne'e. Ba oin saida maka governu presiza halo? Primeiru mak ne'e, rekursus presiza atu investe. Se ema mai foti ida-ne'e ita ró atu halo operasaun ne'e, ró la iha ne'e, ita halo operasaun saida? Atu garante ba ida be forsa ninian ró hira oan Xina fó ne'e ka, rua oan ne'e ka. Ne'e la to'o. Ya. Ha'u ninia sujere iha buat rua. Sai importánsia. Rekursus ida ne'ebé maka ita presiza atu investe ba iha forsa marítima, inklui mós polísia marítima, investe ba iha sira. La'ós investe ne'e ba iha rekursus ida be materiál de'it, ró de'it. Sira-ne'e mós ita presiza atu investe. Ya, investe ba rekursus umanu ne'e. Agora ida ikus, ida segundu ne'e, saida mak esensiál. Hatudu hanesan Indonézia. Implementasaun lei rigorozu. Signifika saida? Kuandu kaer ona, kaptura ona ema sira ne'ebé peska ilegál, ró ne'e halo rahun kedas iha ne'ebá. Hatudu ida-ne'e. Ne'e para ema tau. Se lae mak ida-ne'e nafatin. Ema halo nafatin. Kaer tiha, ita husik tiha, liu fulan tolu, ema ne'e mai nafatin. Di'ak liu ró ne'e rahun kedas. Aprende hanesan Indonézia, ita-nia, la'ós be ne'e la, ita-nia eis-ministra be kelautan nian ne'e, Ibu Susi ne'e, momentu mai iha ne'e. Ya, ne'e ninia ne'e implementasaun ne'e rigorozu. Kaer, halo rahun. Ró sira ne'e. Tanba se lae ita susar lai ne'e. Ita kaer, ita husik, ema mai nafatin. Primeiru, investe rekursus umanus no materiál, maibé ba iha kapasidade ita-nia ema rasik. Ya. Segundu, maka implementasaun lei rigorozu. La iha negósiu. Kuandu kaer, hanesan ema dehan kaer ho liman, hein de'it ita-nia tribunál ezekuta buat ruma, mandatu ruma ka, ou karta hanesan notifikasaun ruma, halo rahun. Se lae ita husik buat ida-ne'e la'o hela de'it hanesan ne'e. Ne'e ema konforme, halo konforme hakarak. Ya. Ya, obrigadu.